Untuk membuat lubang kancing, ini pakai footnya ganti. Ini dipindah ke arah bentuk lubang kancing, dan ini juga dipindah ya. Tuh, kita geserin. Nol lubang kancing ya. Terus ininya juga diganti. Ini untuk normal, ini untuk lubang kancing. Nah, terus kita lepas sepatunya, ini sepatu lebih ganti. Untuk ukuran kancingnya dimasukkan ke sini ya. Jadi di sini kancing. Bisa kancingnya besar ada yang kecil. Kita pasang. Kita turunkan alat untuk memasang lubang kancing. Nah, kita tinggal jahit. Jangan lupa ya, ini dan ini. Taruh kancing ukurannya bisa diperbesar, bisa diperkecil. Ya.